patsyem tuy pusok ket kukwam laeng di na kumadungor abrabake awan ton serbi tuy biag ko no siyak tay lipatem si kalaeng nakaited di kertoy nage tay di awan ka anya na liday to'y rikna sakit ita madlaw ko na mapukaw ka di naklakuman rinugrugyan aliniw-liwan anyan aranggas mo no pumanaw ka to'y sibay ko kalpasan nga inagasam sugat ko'y puso dayjay to di kanito nga ipupusay ko tadyang kabalan makita ka na umadayo malagip mo idi ka sugsugat pa ito'y rikna naigid dato idi tingka panagparang kanya nakunam idi abasun mo'y nakranggasan to'y biyak ket ing karimpay nagnanayon asikat liw-liwa anyan aranggas mo no pumanaw ka to'y sibay ko kalpasan nga inagasam sugat ko'y puso dayjay ton di kanito nga ipupusay ko tadyang kabalan makita ka na umadayo tadyang kabalan makita ka